Ассалаумағалейкум, алейкум достар, сіздермен бірге Али кезет. Бүгін бізде Roblox ойын жалғастыратын боламыз. Я, достар, өткен бөлімдегі сәлем көршінің 20 мың лайк жиналған жоқ. Сол үшін біздер қазір Roblox ойын түсірейін деп отырмыз. Давай тесмелі лайктарыңды басындар, және де каналға тіркелеміз. Төменде подписаться деген қызыл кнопка бар. Я, қараңдар, біздер тағы да бір көзде дәудің мектебіне келдік. Осы жолы жаңа жылдық көңіл күй дейді достар. Қараңдар, елка, мұны бәр, подаркілерін бәрін қойған екен. Мынаған мультиктерде көретін едім, Санта Клаус келіп, типа, ерте ғой, Санта Клаус келіп, мыналарға сыйлықтарын салып кетеді екен, да? Енді бұл бір біздің мереке емес қой енді. Енді достар, біздер ары қарай жалғастырамыз. Қараңдаршы, бір қосу бір үш дейді. Ой, тупой, кім ол да істеп жүрген? Әрине, мен ау деймін. Менің суретім қойыпты ғой, міне нуп деп жазып қойған. Жақсы достар, кеттік. Қараңдаршы, мынау деген ана американский үйлердің сырттарында тұрады ғой. Ал кеттік, мынау өзгерген емес па? Тек осылай мен ұмытып қалдым, мен кубоктар тұрады. Аха, мына жерде қараңдар. Ой, қараңдар, Санта Клаус болып кеткен анау. Бір көзді дәуді қара сақал салып алған. Так. Қашуымыз керек. Ойбай, мынау жылдам ғой. Ай. Келді достар, қараңдар. Опа! Ұйықтап қаласың ба? Мәх, құлақ болған қалай кетті. Еу! Қарның қара. Қарның қара, достар. Сақалыңа секірейін ба? Мә, үсті мені болған соң, достар, қараңдар. Ойбай, ну. Емай, қараңдар, мен оны бағындырдым. Қара, аузын ашып бір тістеген дейсің ғой, дай, крокодил ұқсап. Так, жақсы, ары қарай өтеміз. О, мына жерді қара, қолын көтеріп тұр. Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Так, біз сендерге баратын уақытымыз жоқ. Ой, ну, көз алдымда секіріп кеткенсіз? Болады екен ғой. Так, ары қарай жалғастырамыз. Әне, ар жақтан қарап тұр. Так, мына жерден былай секіреміз. И былай. И потом мына жерге изи ғой, достар, қараңдаршы. Оппана. Осылай, қараңдар. Че там, подарокың бар ма? Өбе, демалып тұр. Ойбай, не деген бір көзді дәу мынау. Тек, ары қарай, о, анандай мұзда жасалатын конфеттер жасақ қойыпты ғой. Қараңдар. Ананы білесіңдер ма? Мен, так, Томми Джерридің мультфильмінде көрген сияқтымын. Томми Джерридің, походу. Так, мына адамға тисе қозғалып кетеді екен. Адамға тимеуіміз керек. Мен астында ғана айналып жатқан басымды айналдырып отыр ғой. Так, екі кнопканы басамыз. Оп, тоқтамаймыз. Смело басамыз, достар. Жынды-жынды ойындар күтесіңдер ме? Лайктарыңды міндетті түрде басып, екінші канал, үшінші каналға да смело тіркеліңдер, достар. Так, найти екі кнопки силы дейді ғой. Я таптым ғой оны. Смело ары қарай өтеміз. Қараңдар, мына жерде төбелесетін бе едік? Әлде? Ұшамыз. Оу, қарашы, осы зат ұнайды маған. Күшті ғой кәдімгідей. Вот. Ей! Әме, тиген жоқпын ғой, тидім ба не? Масқара, шашылып қалдым. Так, жақсы, тағы да бір секіреміз. Хоппана. Так, былай қарай. Ну, лақтырып жібереді екен ғой, қара. Ортамен жүгіру керек, ортамен ұшу керек. Қара, шетіне бармау керек. Мәм, ну, көбейтіп саған ба? Қалай өттім, қараңдаршы. Масқара екен. Болды. Смело. О, ана жерде апай жүр ғой. Бұны неге сән деп қоймаған? Кітаптарды қараңдаршы, достар. Кәдімгідей қақпан болып тұр ғой. Ей, пыстейді мынау. Мына жаққа есік ашыпты, достар. Көрейік те давай. Сұрақ белгімен тұр. Бұл қандай есік? Точно ма? Ар жаққа барып таяқ жеп қалмай ма? Мені ұстап бермейсіңдер ме? Қараңдар, бір кнопка тұр мына жерде. О, мә, қара, мына жерді қара. Сетканың үстінде жүрміз. Қараңдар. Ал енді. Ойбай, мына қара, тарақан сияқты. Мына қара. Мә! Бір көз дәумен төбелесіп отырық қой біз, ей. Ей, мына. Ой. Мен робот па бірдеңе болып кеткен, андай емес еді ғой. Қараңдар. Шапкасымен ұрады ғой еще. Масқара. Давай жеңіп көрсек не болады екен? Жеңеміз, смело шапкасына былай қашу керек. Қарап істейді ма? Не болды? Жүр кеттік. Тағы да барамыз осы. Ана жерден сохранить етіп қоймайсыңдар ма? Алыс қой чекпоинт деген. Так, бізде жүгіріп болмаймыз, қараңдаршы, жайлап жүгіріп. Ұтсақ не болады екен? Ұтамыз ба екен или, а? Сосын ар жақта жаңа әйелі қарап тұр. Онымен де төбелесеміз ба екен?
Жақсы, давай бір көрек төбелес. Оталмаса, онда кете береміз. Так, шапкісінен абайлау керек бізге. Былай, былай, былай жүре керек. Но тіке жүгіріп бетір маған. Шапкісін қарау керек. Ой-ой-ой-ой! Но қиын, е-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 
қалай түлісің білмей қалды анау мен. Анау терминатор ма бірдің ең қойшай, өзің бәрші бар. Түліспей мен омен. Тек, мен әйелімен түлісем қаз. Аха, нәжер сынк бетеді кен. Опа, опа, смела. Мен аққалал жасақ бөйтті жағып жасылғып. Қараңдар, әйелі тұр нәжерде. Ух ты! Әй, бер маған бірдіңе. А, мені алдым. Ма, на, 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 апай. Мәса, ой, келдім ау. Ой, ой, дейтті бірі. Ух, ұсталмай қалдым е. Давай, давай, қарыннан атамыз, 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 атамыз. Лазерні пушкі дейті, осы керек екен бізге. Давай, өл. Ой, бәй, бәй, келді, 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 келді. Өлді, қараңды жарлайды батыр. Құлады. Ой, ой, дейді. Тәк, қақпан ашындар маған. Герой келе жатыр. Осы мұлтық бай атайын ба, ар жаққа барып. Тәк. Құлай қарай. И, а, мұнам, а, түсінікті, түсінікті. Мұнан аламыз. И, на жерге қоямыз. Смела секіреміз. Мұнан аламыз. Екінші канал, үшінші каналда да видеолар шығады, достар. Ертең шығатын шығар. Қолым тимей қалды. Сол үшін кешігіп қалдым. Видеолар шықпай жатыр. Айбетпеңіздер, достар. Ертең бұйырса қолым босағанда смела түсіретін боламын. Енді шаруалар көп қой. Білесіңдер өздерің. Тәк. Былай қарай секіреміз. Керек емес ау деймін. Ойбай, ойбай, түсіп кете жүрді. Уф, болды ғой. Тәк, лифтіге мінеміз. И кнопканы басамыз. Тәк, төменге қарай түсіріп бара жатыр. Мен жоғары қарай кетеді шығар деп ойлап едім. Жақсы, бұны деген біз екінші каналда ма, үшінші каналда ма ойнадық, бірақ жаңа жылдық емес. Қараңдаршы, мен жаңа жылдық атмосфера басқаша екен. Лайктан бас, каналға тіркеліп отырсыңдар ма, достар, смела, давай тез, жасап тұсаңдар. И бізге мына канализация трубаларының үстерімен жүруіміз керек. Астындағы суға түсіп кетсек, біздер уже өлеміз. Жап-жасыл бұл, ух. Әне, өліп атыр, скелет болып адам жатыр ғой жерде. Тек, мына жерден осылай. И осылай. Манағы сұмдық екен де, терминатор сияқты. Тек, былай. Жүгір, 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 жүгір. Ой, тиген жоқ па? Тек, асықпау керек, мынау деген жалпақ екен. Жүгір, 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 жүгір. О. Жүгір, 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 секір. Ай! Йоқ, тай қалды. Тек, карандаштар. Қадақ қойтты оны суға. Ой, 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 ұста, айттым ғой, шашылып кетеміз деп. Жап-жасыл кірісу, мынау кислота ма бірдеңе ғой. Тек, жаңағы неден өттім ғой, да, болды. Смела, онда былай кішкене алыстатайықшы осылай. Вот, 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 міне алыстаса кішкене нормальный болады екен. Ой, ой, бір секір тек болды. Опана, вертолет алып алса не болады екен? Аспанға шығып жүресің бәкен вертолетпен. Так, енді ары қарай бізді не күтіп тұр? Бізді, ой, бай, мына жерде жүгіреміз ғой айтпақшы. Ой, мен баспай қалдым, секірмей қалдым, кешірші, лаваға келіп былт жеткіздік. Анаң қараңдар, анаған есім кетіп қалды мен. Үлкен дәу екен ғой да негізі бір көзді. Давай кеттік ал. Опа. Опана. Ары қарай секіреміз. Осылай, осылай. Қараңдар, карандаштың үлкен түрі. Тек асықпаймыз. Секіреміз. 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 Тағы да. И соңғысы. Yes. Өттік достар. А, анау мимен төбелесіп тұр екен ғой. Жақсы. Біз мана төбелеспедік. Қараңдар, енді ақ қаланы көріп тұрмын, екі ақ қала. Трофейді ал дейді. Ой, бай, мынау робот тұр шықты енді. Қараңдар. Масқара. Ой. Ой, мына қараңдар, түрі өзгеріп кеткен ғой Сантаның. Мә, бір көзді темір болып шыққансың ба, не болып кеткенсің? Ой, секірді анау. Не болды секіргенде не істейді? Робот, давай өлесің енді сен қазір. Қандай сауыт кисең де маған бәрібір. О, ағаш тіреп қалды. Қара қалай атып жатыр. Мә, көзіңнен атайыншы. О, жеңдік достар, қараңдар. Смела, есік ашылды ма? О, ашылды міне. Йо-майы достар, лайктарыңды міндет түрде басыңдар. Каналға тіркеліңдер. Сәлем көршінің махаббатын
кітапхана шапайды ұтатын боламыз. Давайте лайктарынды смело жаудырыңдар, каналға түрі келдіңдер ма? Екі шарт қотек орындап тұсаңыздар. Смело, екінші каналдан да бұйырса ютубер Алекте түсіремін, үшінші каналдан да бұйырса басқада ойындар түсіреміз ұстар. Біз ұттық ба, бақуды өртеп кеттік қонан деген қарым, екте өртені атырма бірденге. Еле ана, түтін шығы батыр, дым ба. Тәк, оу, аржақта тағы да күтіп тұр бізді. Қараңдар, давай жүргіземіз. Ааа, қара, мен өзім күтіп тұрым. Е, содан кейін қасында бірденге тұр тағы да, дәу тұр, қараңдар. Ұстау алмаса жақсы қазір. Ахаха, бұл саған пранк деп. Екі ақ қалан ара өп үлкен екен. Так, артымда тағы да бір машина, а, жоқ, тұр екен ғар жақта. А, дәуіт, просто сувенир, да? Тірлік көтпесін, так. Екі ақ қалан ғараңдар, шықадың бұды үлкен, осындай қылып, үлкен қылып жасағым келетін өт баяда. Әліме қарамай. Ол кезде кішкен таймын ғо. Осындай қылып, қарды домалатқым келеді да. Не болады екен де, оны итер алмай қаласын екен ғой, соңында домалат алмай қаласын. Так, достар, осымен видео аяқталды. Давайте смело лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. Давайте.